Hello, nyob zoo na, tsam no no ces kuv coj peb yuav mus noj hmo, peb yuav mus nraum nroog na. Ces lub sij hawm no no ces kuv thiab cov tij laug thiab cov kwv thiab cov muam, peb sawv daws peb yuav mus nraum zoov, peb yuav mus noj hmo na. Lub sij hawm no no ces nej nrog kuv thiab peb ua ke peb mus sab nraud peb mus noj hmo na. Tsam no no ces nej nrog kuv thiab peb ua ke mus, kuv mam li tsom cov zoo saib zoo li cas, nej nrog peb ua ke. Tsam no npaj tau mus na, peb yuav mus na. Tseem yuav tua maiv thiab tso. Tam sim no ces peb npaj yuav tab tom yuav mus noj hmo na. No yog cov kwv thiab cov muam thiab peb tab tom npaj yuav mus lub sij hawm no ntag. Tseem yuav tua maiv thiab tso. Lub sij hawm no peb tuaj txog rau ntawm no lawm na. Peb tso tsheb no ces peb mus rau hauv lub kuav no no ces peb yuav mus noj hmo rau lub kuav no na. Lub kuav no cov tij ub zoo kawg kiag li. Ntawm no no ces nws txoj kev tsheb loj xwb ces peb yuav mus qhov no hauv na. Peb yuav mus qhov no hauv, tam sim no ces peb zaum rooj no na. Lub ntses tej loj kawg kiag li. Qhov no ntses na. Zoo heev li. Tsis muaj dab tsi li. Ua cov rooj no mas yeej tsis nplas xwb na. Hauv no los pom roob pom hav li xwb. Kho siab kawg, nyob tej no ces cua tuaj laj ntxiag xwb na. Txiv hmab txiv ntoo tej los cua tuaj laj lug ho nplooj hmab nplooj ntoo thiab yoj laim pes lias ho. Ub, xyoob tej mas nrov qiv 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 xwb. Kwj tiag na. Zoo tiag tiag li. Tam sim no no ces nyob rau qhov no na. Lub no yog lub npeeg kaum kua. Nyob no haus cawv qaug lawm ces los muab lub tsuv dej no haus xwb na. Ua yog tsis muaj chaw li. Ub, tim no hais tias thaum yus Ntawm no ces yog nej twg xav noj laus los yog li cas ces tuaj no ne, ntawm no hais tias quav hiav, quav hiav no, qhov no los sib hiav có thể no npias hơi Hà Nội kawg lauj na. Cov no yeej zoo tiag tiag, nej twg xav noj ces tuaj ntawm lub quav no, lub quav no yog ib lub quav kaum ib los sib ib teev los sib tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau lub quav no no na. Ces nim no los nyob ntawm no ces ntsia sawv daws taug kev lom zem tshaj plaws, yus nyob no ces haus cawv yeej tsis qaug li no lauj sawv daws. Ces lub sij hawm no kuv los ntsib nej li no xwb ces nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb.